Ndimafuna ndiyankhule za mphamvu ya kupyopyonana kapena kuti haki. Sindikugwiritsa ntchito verse iliyonse koma ndikugwiritsa ntchito vumbulutso chabe. Tamvetserani. Pa nthawi imene Ambuye Yesu ankaperekedwa, ataperekedwa kale kuseri koma chidziwitso chinabwera powahaga. Pamene Judas Iscariot atakumana ndi Ambuye Yesu monga iye atagulitsa Ambuye Yesu atalandira makwaja atatu. Anawuza kuti ndikakamuhaga mukazindikire kuti ndi amene, ndikakamkumbatira kamene kumupyopyona mukazindikire kuti ndi amene. Tamvetserani, ndimafuna ndiyankhule ndi wina wake pano. Ndimafuna ndikumbutse wina wake pano. Azimwera akulankhula china chake. Si hagi wina aliyense amene mukuyenera kumasekerera maofesi mwanu. Si hagi wina aliyense amene mukuyenera kumasekerera pena paliponse pamene mwakumana ndi anthu. Si wina aliyense amene muli kuyenera kuhagana naye. Anthu ena maofesi amachita kudziperekera kuhagidwa mpaka na kumahagitsa mbali mwatsayamu kumapyopyona akutero. Tamvetserani, anthu ali ndi ziwanda, anthu amakupanganirani mauko, anthu amatha kuyenda mwazising'anga, anthu sakugona chifukwa cha miyoyo yanu, sakugona chifukwa cha ntchito yanu. Ndi china chilichonse chimene amatha kubwera nacho amatha kugwiritsa ntchito pa hage. Hage ali number 1 pakumupereka munthu. Hage ali number 1 pakumumaliza munthu. Mukumbukire mmene Ambuye Yesu anagwiritsidwira ntchito poperekedwa. Ndimafuna ndikulankhuleni, ndimafuna ndikukumbutseni kunena kuti si wina aliyense amene muli kuyenera kuhagana naye. Komanso mukuyenera kumapemphera pa nthawi imene niyo mwahagana ndi munthu angakhale wachikondi wanu. Tamvetserani, anthu ena muli pa ntchito koma ndi abwana anu kuhagana ndi kupyopyonana. Lero lino munanyamuka ndikubwerera ku nyumba kwanu ndikukakuhagananso ndi amuna anu. Pano pa banja lanu linasokonekera chifukwa chachani? Munatenga mphepo yoyipa imene abwana anu anali nayo. Tamvetserani, anthu ena anu zinthu zanu zinkayenda bwinobwino koma osadziwa zoti pamalo pamene mwafikapo anthu osakufunirani zabwino. Ende atapita kwa asing'anga anakangotenga mankhwala ndikupaka pa chovala chawo, kapena anakangohagana nanu ndikutenga mphepo yoyipa ya iwo ndikubweretsa mwa inu. Ende lero lino zinthu zanu sizikuyenda. Ndimafuna ndikumbutseni kuti si wina aliyense amene mukuyenera kuhagana naye. Si wina aliyense amene mukuyenera kupyopyonana naye, angakhale mwamuna amene, angakhale mkazi amene. Si wina aliyense amene mukuyenera kuhagana naye munthu oti si wachikondi wako. Si wina aliyense amene mukuyenera kupyopyonana naye munthu oti si mkazi wako. Inde kwathu kuno munena kuti ndi zachimitsi, koma ndimafuna ndikumbutseni, ndimafuna ndikulimbikitseni, ndimafuna ndikudziwitseni kuti pa moyo wauzimu zili ndi kuopsa kwakukulu. Chifukwa muhagi muja muli kumupereka munthu, muhagi muja muli kumugulitsa munthu, muhagi muja muli kumumaliza munthu. Koma iwe chifukwa chakuti sungazindikire, tingaoneke otsalira kuti ndikuhana hagi, ndingaoneke wachimitsi poti sinnahagane nawo. Mvetsera, lolera kuoneka wachimitsi, lolera kuoneka otsalira, koma chimene ukuchisamala uli nkuchidziwa. Ena amuna anu anali bwinobwino koma munangopeza zoti niyo mwamba kuhagana ndi azimuna ena kuntchito, kufika ku nyumba simunaonenso ubwino wa amuna anu. Kukumana nawo munamba kwaona kuti ndopanda ntchito. Ena asikazi anu anali bwinobwino koma pakampani pamene munalowa ndi anthu mmangohagana ndi azimayi ena aliwonse. Ende fungo limene munalipeza amenepo ndikupita ku nyumba lanu linakaoneka kuti si fungonso la akazi anu. Lero lino akazi anu sofunikira iyayi. Lero lino chikwatirane nawo chiyambireni ntchito simunahageko. Akamabwera ku ntchito tsiku loyambirira amataka kupezani akamakulandirani mmahagana, koma lero lino hagi wanu anaduka simufunanso angakhale pang'ono. Ndimafuna ndikumbutseni kuti munaperekedwa inuyo koma simukudziwa. Ndimafuna ndikulimbikitseni kuti munadzipereka nokha inuyo koma simukudziwa. Pakuti Yudasi anagwiritsa ntchito haki pa nthawi imene ankampereka Ambuye Yesu. Tikhale osamalitsa ndi wina aliyense amene tili nkupehagana naye. Tikuyenera tikhale opemphera pa nthawi imene tahagana ndi ake. Mu dzina la Yesu Khristu wa ku Nazareti, Mulungu akudalitseni. Pangani like, share and follow kuti zabwino zimene Mulungu ativumbulutsira tizikumbutsana. Amen.